Уӕлахизы бонмӕ сӕрмагонд мадзӕлтты хыгъды нысангонд ис, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнтӕм базилын кӕй хъӕуы, уый. Ахӕм бӕрнон хӕс сӕхимӕ исынц кӕстӕр фӕлтӕр. Республикӕйы скъолаты ахуырдзауты сӕ цӕст дардзысты хӕстонты цыртдзӕвӕнтӕм. Ныридӕгӕн дӕр ахӕм куыст кӕнынц. Зӕгъӕм, Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ нывыл кӕнынц, районы цы цыртдзӕвӕнтӕ ис, уыдон. Базилынц сӕм ӕмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕзивӕгӕй сӕ ахуыргӕнджытимӕ рацыдысты зиумӕ. Семӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Цӕгӕраты Людмила ацы цыртдзӕвӕнмӕ базилынмӕ ӕрбацӕуы ӕнӕзивӕгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ хорз зоны, йӕ фыдӕлтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Ацы цыртдзӕвӕн у арӕзт Алагирӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыди, уыцы хъӕбатырты тыххӕй. Мах алы аз ӕрбацӕуӕм ардӕм ӕфснайынмӕ нӕ къласимӕ, уымӕн ӕмӕ мах нӕ рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цард кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Фӕндзӕм скъолайы ӕнӕмӕлгӕ полкы бархионтӕ сӕ хӕсыл банымайынц алы аз дӕр ацы мемориалон цыртдзӕвӕнмӕ зилын, йӕ алывӕрстӕ йын ныммӕрзын, цыдӕриддӕр дзы бырон вӕййы, уыдон аиуварс кӕнынц, Уӕлдай кӕрдӕджытӕ йӕ суӕгъд кӕнынц, йӕ алыварс цы бӕлӕстӕ ис, уыдонӕн чъырӕй сцӕгъдынц. Уымӕй уӕлдай ма Афганистаны хӕсты чи фӕмард, уыцы хъӕбатыртӕн дӕр хицӕнӕй ис цыртдзӕвӕн ӕмӕ уым дӕр сӕвӕрынц дидинджытӕ. Мӕнӕн мӕ деду уыди хӕсты. Уыдис Ленинграды блокадӕйы хӕсты. Мӕ мах не къласӕгтимӕ фӕцӕуӕм алы аз дӕр ардӕм. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что ай тынг хорз у. Йой тыххӕй ма мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, уыцы адӕм чи ацыдысты мах тыххӕй хӕстмӕ, сӕ цӕрдтӕ махӕн радтой. 1985 азы Алагиры Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы автостанцӕйы ӕрӕвӕрдтой мемориалон цыртдзӕвӕн се мзӕххон ӕфсӕддонтӕн танк Т-34, зӕгъгӕ. Ӕвӕрд у Алагиры районӕй хӕсты быдыры хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы хӕстонты кадӕн. Алагирӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдырмӕ араст кодтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Фарӕстӕм майы ӕнӕмӕлгӕ полкы рӕнхъыты ӕрлӕууынц ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ. Ацы аз дӕр та фӕнд кӕнынц сӕ хъӕбатыр хӕстонты къамтӕ ӕнӕмӕлгӕ полкы цӕды хӕссын. С момента создания монумента павших. Ацы мемориалон цыртдзӕвӕн не мзӕххонты номыл ӕвӕрд куы рцыд, уӕдӕй абоны онг не скъола йӕхицӕн хӕсыл банымадта, цӕмӕй йӕм зилӕм. Фефснайӕм дзы алы хатт дӕр, ӕрмӕст сӕрмагонд бонтӕм ӕй нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ республикон субботникты рӕстӕг дӕр. Иу сахатӕй къаддӕр ыл нӕ бахъӕуы. Сывӕллӕттӕн лӕгъстӕ кӕнын дӕр нӕ фӕхъӕуы, тынг зӕрдиагӕй бафснайынц. Ӕрмӕст сын фӕзӕгъӕм, бафснайӕм цыртдзӕвӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ кусынмӕ вӕййынц цӕттӕ. Райдайӕн кълӕсты ахуырдзаутӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ бацӕттӕ кодтой сӕ ныййарджытимӕ равдыст хӕстон темӕйыл. Скъоламӕ бахизгӕйӕ фенӕн уыд хиконд хӕстон дзауматӕ, хӕдтӕхӕг, танк, ӕнусон арт. Бацӕттӕ ма кодтой хӕстон къамты равдыст дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн бонтӕн ферох кӕнӕн нӕй, рохгӕнгӕ нӕу нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад дӕр. Ӕрыгон фӕсивӕд ӕппынӕдзух архайы, цӕмӕй сӕ цыртдзӕвӕнтӕ уой хӕрззылд ӕмӕ аив. Айларты Эмилия, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.